La non ese ke video lo. Mola video sang. Ser hobi pu di kipu nai ke laso aphan. Amen binong Ser Hobi pu pen ta arjulonglo. Lapen labangso aman kipi alun pen jat pen kekan pen apot lake ning arong alam. Ilitum virang ranglo labangso keklem nangji akam abang ke. Seta laheihui an ke ilitum Karbi atum angthek lo. Lamosi labang ilitum klemver nangpo. Pethebom, pemeponbom nangjilang. Alon pedoponbom nangjilang. Alon kapedo muchot muchot kapeme muchotji laphan le ilitum bor-ipon nang. Nanglitum aphan chorolo labangso batai pho angdeng lo nanglitum lagi di. Lasi ilitum dak pini chetong theke nanglitum kadokave aphan ta chorolo lapen nelitum anta ning arong olo. Lam pini lam kangton lo. Yang ada lagi. Mana bang kan jadi ke kepam pen aso kepam bang kuang girsi ini dulu. Ko mo la kepathor ko abang ke. Oi, oi. Halaso aphan abang ke mane kethor labangso mo, labangso ahin uki-en abang ke. Oi, oi. Lake Hansi-i pusi. Hansi-i. Hansi-i pusi. Oh, Hansi-i pusi. Hansi-i pusi pu. Dak la kethortang an lo hedi. Kethortang ke la Hansi-i pusi. Anke la non ilitum bi pu ko mati di. La non ko-an pen aphi si laso apot angko. Lake ilitum hedi Arkoi chiklo si kethu nangji. Arkoi. Acha, ante ladak lason kepaman non pen ningkan ko-an bak lapuson dolo lahon nangli ne kachini ateng pulo tangte. Ke Singhason ke jasemet ke la ningkan mane 2018 masi cheng. 18 masi kecheng di. Lun masi ahen uba aphang along ar hang nangji. Oh. Lunjir masi hang nangji. Oh, oh, oh. Kecho hang dam nangji. Oh. Non ta ketok apam ta kethar ta lun dam nangji. Ato hadak banta bahut pon nangji. Oi, oi. Banta ponpo, horbong ponpo, hadak si, hadak si, horbong dungjir si, patam hadak ta. Oh. Ako porong. Hala ahem uki-en dam ahut ta kalang. Hadak lo, hala ahen uba aphang along hang dam nangji. Oh. Hadak ta lunjir kan. Oi, oi, oi. Laso ilitum la ke-en dam ahut ta hang nangji pu ke di. Hadak hang nangji athema hanghe pote lake than alam thile alam pina apot. Oi. Mo pine kebeng aphan dokok tahai. Lasi ilitum banta bahut pen, hormai horthai pen, bongkrok bongchin pen, chongduk dam nangkok. Oi. Lasi ilitum thangnat kebeng aphan avedet lo. Halaso kehang dam ke, alamthe le kehang dam koson nangli asap bak than thekji ma kehang dam ho alun pen ajat pen kehang dam angtuk kehang dam. Laso lunjir. Oi. To laso lunjir pini ke nangli Bidya Teron masi ketang, oi, same oi, oi. Neli ahin tame to neli, oi, thek an, oi, asapso parjikpo. Asap bak hedi. Asap bak. Dok-ik Sarlangki kangthum se hubi. Uda hi ke-en cheng ke komat ahut pensi ke-en lo, komat atum si kecheng cheng lo, labangso alamthe nangli than pachini ik tha tenang. Neli kachini dam ke lapulo. Hako pirthe kangdo, longle kangdo ahut latum jirpopo Dok-ik Sarlangki lapen Harbimang Ejang. Si labangso hin obahi kekan, laso aporong puthi paklang cheng abang amen ke Dok-ik Sarlangki lapen Harbimang Ejang. Dok-ik Sarlangki pulote lake Ingti asor lo, pen Harbimang Ejang pulote Ejang asor lo. Latum jirpopo si, laso hin up pirthe kangdo, longle kangdo, laso hin up binang, ba kanang pu ke paklang cheng abangphu amen iklo.